ครับโดนครับลูก Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with my hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game I'm gonna play it, yeah. จอบส้มครับเกือบหลุดโดนครับโดนใหญ่จัดปลาเกลือครับจอบส้มแต้มที่3ครับผมToo sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coffin. เยอะจริงๆลอยกันเลยทีเดียวครับเครื่องที่4ครับหัวจอบส้มโดนครับโอ้แหวนเยอะจริงๆไซส์นี้เล็กลงเรื่อยๆรถ5ครับกระดิ่งหัวจอบสีเขียวทองโดนนะครับโดนหลุดไปแล้วประเด็นเลย natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes,
knows, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better. And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated. So the game, I'm gonna play it, yeah. โดนนะครับโดน ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดสายปลาเค็มหัวเจ้าครับจอบชมพูขยับครับขยับลองขยับไปข้างหน้าหน่อยก็ดีครับพกมานิดหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นหัวจอบนะครับใช้แล้วติดใจลองหรือยังขยับแล้วขยับโดนโดนหลุดไปแล้วมันขึ้นเลยตีใส่ครับเลยโดนเลยโดนวิโดดครับวิโดดเป็นป่าแล้วครับจอบชมพู Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. ชอบมากัดริมฝั่งจริงๆตกใจดิครับวัดสักกระเด็นเลยทั้งป่าทั้งปิดคลิปครับวันนี้แค่นี้พอครับเราได้ทำเค็มน่าจะประมาณ7 แต้ม 8 แต้มไม่ใหญ่ครับแต้มน้อยๆขอได้รอดแห้วครับไม่ได้ออกงานครับเพิ่งได้ออก